โอเคแกคูยูนิต49กูยောက်လာပြီဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကြည့်အောင်โอเคသူနှစ်ယောက်စကားပြောနေပေါ့နော်အဲ့တော့ command လေးရမိတယ် Do you know where Paula is? Do you know မင်းသိသလားတဲ့ Where Paula is? Paula ဘယ်မှာလဲဆိုတာမင်းသိသလား Do you know where Paula is? ဒါဒီပဲရှင်းနေဟုတ်ပြီနော် Do you know မင်းသိလား Where Paula is? Paula ဘယ်မှာလဲဆိုတာကိုမင်းသိသလား Okay အဲ့ဒါလေးကိုရင်ကြည့်အောင် Where is Paula? ဒါလည်းတိပဲတိပိတာပဲ Where is Paula? Paula ဘယ်မှာလဲလို့မေးတာလေ Where is Paula? ဒါရပါတော့ဒါ question ဒါအမေကွန် is a question ဒါအမေကွန်ပဲ Where is Paula? Paula ဘယ်မှာလဲတဲ့ Okay ဒီကောင်ကြတော့ဘာထူးချလဲကြအောင် Do you know မင်းသိသလား Where Paula is? ဒါလေးကိုကြအောင် Where Paula is? ဟုတ်ပြီနော်ဒါအမေကွန်မဟုတ်ဘူး Where Paula is ဆိုတာဒါအမေကွန်မဟုတ်ဘူးနော် Paula ဘယ်မှာလဲဆိုတာကို Do you know မင်းသိသလား Where Paula is ဆိုတာ Paula ဘယ်မှာလဲဆိုတာကိုဒါအမေကွန်မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီ Where Paula is ဆိုတဲ့ဟာက question မဟုတ်တော့ဘူးနော်သူကဘာဖြစ်သွားလဲ clause ဖြစ်သွားပြီ clause နော် clause ဖြစ်သွားပြီတဲ့ဘာ clause တယ်မင်း noun clause တဲ့ကဲထားပါတော့ noun clause ပါညာဟုတ်ပြီနော်အဲ့လောလောဆယ် clause လို့ပဲမှတ်တာလိုက်ဒါဘာဖြစ်သွားလဲ clause ဖြစ်သွားပြီ Do you know where Paula is? Paula ဘယ်မှာလဲဆိုတာကိုမင်းသိသလားဆိုတော့ဟုတ်ပြီလားအဲ့တော့ကြည့်အောင်သူကဘယ်နေရာမှာရှိနေလဲကြည့်အောင် you ကဘာလဲ subject no ကဘာလဲ verb ဒါရပါလဲ object ကြီးနော် where Paula is Paula ဘယ်မှာလဲဆိုတာကိုမင်းသိသလား object အဲ့တော့ object နေရာမှာရှိတယ် noun clause ပေါ့အဲ့လိုမှတ်ထားမနော် object နေရာမှာရှိတယ် noun clause အဲ့တော့ဘာထူးကြလဲဒီမှာတော့ where is Paula is ကိုရင်လာတယ်ပြီးတော့မှ Paula ဒီမှာအဲ့လိုမဟုတ် where Paula is Paula ရင်လာတယ်ပြီးတော့မှ is လာတယ်ဟုတ်ပြီနော်သူကမတူးနော်ဒီကောင်မှာ question mode လို့သူက is ကရင်လာတာဒီကောင်ကျောက်ပါလဲ clause mode လို့ Paula ကရင်လာတာပြီးတော့မှ is ကနောက်မှလာတယ်ဟုတ်ပြီနော် okay အဲ့တော့ပြောကြည့်အောင်ဖော်လာပမာလဲဆိုတာငါတိတယ်ပြော I know ငါတိတယ် where Paula is ဖော်လာပမာလဲဆိုတာကိုငါတိတယ်ကဲငါမသိဘူးပြော I don't know where Paula is ဖော်လာပမာလဲဆိုတာကိုငါမသိဘူး Okay နောက်တစ်ခုကြောင်း Can you tell me Can you tell me မင်းငါ့ကိုပြောပြနိုင်မလား where Paula is Can you tell me where Paula is ဖော်လာပမာလဲဆိုတာကိုမင်းငါ့ကိုပြောပြနိုင်မလားကဲဘယ်လိုပဲပြောပြောပါဒါကြီးတစ်ခုတော့ဗားရည်ဗားလဲအဲ့ object ဟုတ်ပြီနော်ဒါ ਈ တခုတော့ဗာလဲ object object ညောင်ရောက်နေတယ်ဗာ ਈ တယ် noun clause ကြီးဟုတ်ပြီနော် okay အဲ့တော့တဲ့အရှိမလဲပြောဖို့တယ်နော် clause တို့ပြောလိုက်ရင်အစိတ်ပိုင်းသုံးခုပါတယ်ဗာ ਈ ပါလဲ conjunction စကားစက်ပါတယ်နောက် subject ပါတယ် verb ပါတယ်သူအဲ့အစင်းတိုင်းသွားမှာနော် clause တို့ပြောလိုက်ရင် conjunction စကားစက်လာမယ်နောက် subject လာမယ် verb လာမယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒါ ਈ ကိုကြည့်အောင် where ပါလဲအဲ့ဒါ conjunction subject ကဘာတူလဲ follow verb ကဘာတူလဲ is အဲ့တော့ conjunction subject verb အဲ့တော့ clause ပဲเนาะ clause လို့ပြောလိုက်ရင်အဲ့ဒီသုံးခုကပါဖို့ပါမယ်เนาะ conjunction စကားစက်ဆိုတာဘယ်လိုဟာမျိုးလဲဆိုတော့ဒီမှာတော့ where ပေါ့เนาะ now when when one เนาะ who that เนาะ which which အဲ့ဒီကတော့ conjunction တွေပဲစကားစက်တွေပဲဟုတ်ပြီเนาะ okay okay အဲ့တော့ catch ရအောင်အဲ့တော့ဒါရီရပါလေဒါရီက questions เนาะမေးခွန်းနေဒါရီရပါမေးခွန်းနေဟုတ်ပြီနော်ဒါတွေကြတော့ဗားရောဒါကြတော့ question စေမို့ဘူးဒါတွေပါ clause တွေဒါတွေပါ clause တွေဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ question နဲ့ clause ကဒီ what order မတူ clause ရဲ့ what order က conjunction subject verb ဒါပဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ conjunction ဆိုဘာလဲဆိုတော့ဒီမှာအဲ who နော် how နော် what what time နော် okay နောက်တစ်ခုက whereNow how much, now when, where, what. ဟာလေပါ conjunction ရဲ့အလုပ်ကိုလုပ်နေတဲ့ဟာတွေပေါ့။ဟုတ်ပြီနော်။ပြီးတော့ပါလာမလဲ subject လာမယ် verb လာမယ်အဲ့ဒါ clause ပဲ။ဟုတ်ကဲ့ဒါ clause ရဲ့ what order ပဲ။ကြည့်ကြအောင်။ Who are those people? နော်ဒါမေးခွန်းပေါ့ question ပေါ့။ Who are those people? အဲ့ဒီလူတွေကဘယ်သူလဲ။ဟုတ်ပြီနော်။ Who are those people? အဲ့ဒီလူတွေကဘယ်သူလဲ။ကဲသူ့ကိုမေးကြအောင်။ Do you know who those people are? Do you know who those people are?အဲ့ဒီလူတွေကဘာတူလဲဆိုတာကို do you know မင်းသိသလားဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ you က subject no a verb who those people are က object เนาะဒါကြီးတစ်ခုလောက် object subject verb object who those people are အဲ့ဒီလူတွေကဘာတူလဲဆိုတာကိုမင်းသိသလားဒါမို့ can you tell me who those people are အဲ့ဒီလူတွေကဘာတူလဲဆိုတာကိုမင်းငါကိုပြောပြနိုင်မလား you က subject ဟုတ်ပြီနော်အဲ content ကပါလေ you are subject can tell ကပါလေ verb မိရပါလေ
mere object. No? Who those people are? Like object. Object. No? Okay. At all, the close to your is when Babamle, conjunction palm, Pidule, who, subject palm, Pidule, those people, verb palm, Pidule, are, Dave, Avena, Cassidian. How old is Nicole? Now, Nicole, the blow she be there. How old is Nicole? Okay. Okay. Nicole, the blow she be there, Sura, Minty the lap. Do you know how old Nicole is? Okay. At all, conjunction gabale, how old po? No? You know, subject of the Nicole, verb gabule, is, Dave. Nicole, the blouse she be there, Sura go, Mentitilla. Okay, guess what? What time is it? Beggy she be there, Damigo Mira. Okay, Beggy she be there, Sura, Minga, Pyopia, and Mnapio. Can you tell me what time is it? Okay, a conjunction of Dule, what time? Subject of Dule, it, Vof of Dule is, Dabbo. Beggy she be there, Sura go, Minga, Pyopia, and Mna. Okay, guess what? Where can I go? Mabeu, Duanan de, Mabeu, Dualuya, where can I go? Okay. At all? 나 배고 또 안에 넣을 수라고 민가오 뼈뼈 냅니다 뼈. Can you tell me where I can go? Okay. 알아 where 아발에 conjunction, no? I 아발에 subject. Can go 아발에 verb. Conjunction subject verb. Conjunction subject verb. 뒤 오라다임에 또 아메. Okay. 아브나? Okay. 알아 누구 쓰지요? How much is this camera? No? 뒤 카메라 블라우레. Okay. 알아 뒤 카메라 블라우레 수랑 아무디우 뼈. I don't know. How much this camera is? I don't know how much this camera is. Okay. No? 알아 봐래. 아냐 봐래. Subject. Don't know 봐래. Verb. 알아 how much this camera is? 다이드 쿨 봐래. Object. No? Subject, verb, object. 알아 다이드 쿨 봐래. Glossy. Glossy 뼈 라인 conjunction 봐래. How much 가 conjunction? No? This camera 가 봐래. Subject. Is 가 봐래. Verb. 다음에 verb. Okay. 그래서 또 하매. When are you going away? Mean bro twa ma le going away mean bro twa ma le when are you going away bro twa twa ma le bro khi twa ma le okay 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 alo pyo ji aw mean bro twa mae so ra ko nga ti de pyo nga ti de so ra I know mean bro twa mae so ra ko so ra when you are going away I know when you are going away apna I are subject no a verb when you are going away dai de ko lo object no noun clause bo mean bro twa mae so ra ko nga ti de Okay. Aro one ga bale conjunction, you are bale subject, are going away bale verb. Conjunction, subject, verb. Okay. Kase twa me. Where have they gone? Thuru be u thwat twa le. Where have they gone? Okay. Nga ma ti bu pyo. Thuru be thwat twa le so ra ko nga ma ti bu. I don't know where they have gone. Okay. Where bale conjunction, they are bale subject, have gone ga bale verb. No. Thuru be thwat twa le so ra ko I don't know, nga ma ti bu. Kase twa me. What was Kate wearing? Any chain on a Kate Bavi Tadle, okay. Gabriel Jong, any chain on a Kate Bavi Tadle Sura go, Mamma Mamibu, Mamibu Sura, I don't remember. What Kate was wearing, Kate Bavi Tadle Sura go, Mamma Mamibu. Aro, what Gabale, conjunction, Kate Gabale, subject, was wearing a male, verb. Aro, Darigo Nomale, Glossy, Aro, Gloss to Piolain, conjunction ship pame, subject pame, verb pame, di ora dime, pame, abna, okay. Daria Bale, questions 미공리 다리야 발에 glossy noun glossy 야면 어 오케이 알아 사치어 쿠나 아다이마베 다리야 발에 다리야 questions 때 다리야 미공리 하비나 다이저라 발에 questions 때 허디라 못 떠보 디 왜나래 하 questions 못 떠 발에 피워래 noun glossy 피워와비 glossy 피워와비 하비나 오케이 다리야 발에 questions 다리야 발에 glossy 오케이 알아 가치어 how do aeroplanes fly No, Lian ni blue pian de how do aeroplanes fly? Da mei gong bo. Okay. A ni ko wa Lian ni blue pian de so ra min ti de la. Pyo chao. Min ti de la so ra do you know? Lian ni blue pian de so ra go so ra how aeroplanes fly. Okay. A lo do you know min ti de la how aeroplanes fly? Lian ni blue pian de so ra go min ti de la. Ya ma no? Okay. A lo you ga subject, no a verb. Da yi de ko wa ba le object. No? Noun clause 보, no? 알아 object 이어 여운이 돼 noun clause 보. 알아 clause 또 변화해 conjunction 밤에 subject 밤에 verb 밤에. 알아 how 아 발에 conjunction, aeroplanes 가 발에 subject, fly 아 발에 verb, conjunction, subject, verb. What 가 발에 conjunction, when 가 발에 conjunction, where 가 발에 conjunction. 답해 보. 답해 나? Okay. 알아 지어. What does Jane want? Jane Balu Chinle, Ramigo. What does Jane want? Jane Balu Chinle. Okay. Jane Balu Chinle, Ramati Ubio. Ramati Ubio, I don't know.
Jain balo jin le so da go so what Jain wants. Okay, Jain ga tiao the phit de twe di ma Esther. Hab na. Alors what Jain wants. Jain balo jin le so da go ma ma ti bu. Hab na. What ga conjunction, Jain ga subject, wants ga verb. Conjunction subject verb. Da ba be. Okay. Ke sa twa me. Why did she go home? A pian le go home. Why did she go home? Tu ba lo a pian twa da le. Ai chain no wa. No. Ku lo mo. Did they? Okay. Why did she go home? Tu ba phit lo a pian twa da le. Okay. Ke. Tu ba phit lo a pian twa de so da go nga ma mat mi bu. Pyo chi aw mat mi bu so I don't remember. Ba phit lo a pian twa de so da go why she went home. Pi twa bi so da want go twa ma bo. Past tense de. Hab na. Alor why she went home. Ba phit lo tu a pian twa de so da go I don't remember. Nga ma mat mi bu. Why ga conjunction. She ga ba le. She ga ba le. Subject. Went home. That of verb for no. Went got verb for. Okay. Conjunction. Subject. Verb. Okay. Guess. Where did I put the key? So, nga bian niya ma tha lai da le. No, bi wa bi so did for no. Where did I put the key? No, so nga bian niya ma tha lai da le. Okay. Get you on. So go nga bian ma tha ke de so ra nga ti de. Get you on. Nga ti de so ra I know. Bian niya ma tha ke de so ra where I put the key. Da be. No, I know where I put the key. So bian niya ma tha ke de so ra nga ti de. Where ga ba le conjunction I am ba le subject put ga ba le verb ara conjunction subject verb ara ba le clause no noun clause object niya ma shi ni de noun clause ya ma no okay di ma lo da tu question what de de tu pa bi da no home no what no why where no question what de de tu pa bi da ara di ma di conjunction ni tu pa bi da bo ha be no di ma chi a is Jack at home Jack a machidra. So, Jack a machidra. So, yes or no question. Question what ma pao tu. Abna, question what ma pao. Abilo, yes or no question. Pinya, oh. Hodala mo vula. So, no, yes or no question. Yes or no. Nakuria de kube pia. Okay. Aro kulo, question what ma pao. Conjunction ma pao. So, palumle. If tomo, whether, tepiam. Abna, conjunction ni ma pa tepiamle. If tomo, whether, tepiam. Conjunction ni ma, if tomo, whether, teme. Janahari ado to do veli. No, subject ရှိ verb ရှိ conjunction subject verb အဲ့ပြန်ပြောမယ် yes or no question တွေဆိုရင်ဘာလုပ်ရမလဲ conjunction အနေနဲ့ if တို့မဟုတ် whether ကိုတောင်းရမယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီမှာ तू ပါမပါလား question what ကတော့မပါဘူးလေ yes or no ဆိုတော့ဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ကြည့်ကြအောင် is Jack at home Jack အိမ်မှာရှိသလားကဲအဲ့တော့မေးကြည့်အောင် Jack အိမ်မှာရှိသလားမရှိဘူးလားဆိုတာ main သိသလားကဲ main main သိသလားဆိုတော့ do you know ရှိသလားမရှိဘူးလားဆိုတာကိုဆိုတော့ if jack is at home do you know if jack is at home jack အိမ်မှာရှိသလားမရှိဘူးလားဆိုတာကို main သိသလားအဲ့လိုပါတာပြန်မယ်ဟုတ်ပြီနော် okay ကဲဆက်သွားမယ် have they got a car သူတို့မှာကားရှိလား okay သူတို့မှာကားရှိသလားမရှိဘူးလားဆိုတာကျွန်တော်မသိဘူးပြောမသိဘူးဆိုတော့ i don't know if they've got a car i don't know ကျွန်တော်မသိဘူး if they've got a car သူတို့မှာကားရှိသလားမရှိဘူးလားဆိုတာကျွန်တော်မသိဘူး if သုံးလဲရတယ် whether သုံးလဲရတယ်တစ်လုံးသုံးရင်ရပြီ okay Can Brian swim? Brian yekudatla. Okay. Brian yekudatla surago mintitla. Pyo. Mintitla sura. Do you know if Brian can swim? Brian yekudatla matabula sura mintitla. Dabe. Okay. Kesa toame. Do they live near here? Turo dinama niyala. Near here. Dinata waima. Do they live near here? Turo dinata waima niyala. Okay. Kachino matiu pyo chiang. Turo dinata waima niyala maniula sura chino matiu pyo. I don't know whether. They live near here. I don't know. ကျွန်တော် မသိ ဘူး. Whether they live near here. သူတို့ dinner to white မှာ နေ သလား မ နေ ဘူးလား ဆိုတာ ကျွန်တော် မသိ ဘူး. Whether သုံး လဲ ရ တယ် if သုံး လဲ ရ တယ် okay. ကက်ဆက် သွား မယ် Did anybody see you? ပြီး သွား ပြီ ဆိုတော့ did ပေါ့ နော် okay. တယောက် ယောက် မြာ မင်း ကို တွေ့ ခဲ့ သေး လား အဲ့ အချိန် တော့ ဟုတ် နော် okay. အဲ့တော့ မေးကြည့် အောင် တယောက် ယောက် မြာ မင်း ကို တွေ့ သလား မ တွေ့ ဘူးလား ဆိုတာ မင်း သိ သလား အဲ့တော့ မင်း သိ သလား ဆိုတော့ do you know? တယောက် ယောက် မြာ မင်း ကို တွေ့ သလား မ တွေ့ ဘူးလား ဆိုတာ ကို If anybody saw you. Do you know if anybody saw you? If anybody saw you. Do you know if anybody saw you? If anybody saw you. Do you know if anybody saw you? Okay. And then, die to kuru abale? Object. Noun clause. Object niya yaw nide. Noun clause. Conjunction pare. Subject pare. Verb pare. Okay. Kulu tu abala bian. object niya ma shi da ho ra ko lu ba da bian na ba na alors kuna ha ba be no if thong le ya de
whether သုံးလိုက်ရတူတူပဲเนาะ do you know if they've got a car ဒါမှ do you know whether they've got a car သူတို့မှာကားရှိသလားမရှိဘူးလားဆိုတာမင်းသိသလား if သုံးလိုက်ရတယ် whether သုံးလိုက်ရတယ်ဟုတ်ပြီเนาะအဲ if သုံးလိုက်ရတယ် whether သုံးလိုက်ရတယ်ဒါပေမဲ့ if ကတော့ဒီ spoken english เนาะစကားပြောတဲ့အခါမှာပို့ပြီးတော့အသုံးများတယ်ပေါ့ okay i don't know if anybody saw me တရားရောများကျွန်တော်ကိုတွေ့သွားသလားမတွေ့သွားဘူးလားဆိုတာကျွန်တော်မသိဘူး i don't know whether anybody saw me တူတူပဲ okay okay အဲ့တော့သူ့ကို၄မျိုးရေးလို့ရတယ် Do you know if he is at home? သူအိမ်မှာရှိသလားမရှိဘူးလားဆိုတာမင်းသိလား Do you know if he is at home? If နော်အဲ့တော့ if နေမှာဘာသုံးလို့ရလဲ whether ပြောကြအောင် Do you know whether he is at home? တူတူပဲ Okay ဒါမို့ Do you know if he is at home or not? or not လေးပေါင်းပြီးပြောလိုက်ရတယ်ဒီပဲတူတူပဲ Do you know if he is at home or not? သူအိမ်မှာရှိသလားမရှိဘူးလားဆိုတာကိုမင်းသိသလား Okay အဲ့တော့ if နဲ့မှာ whether သုံးလို့ရတယ်ပြော Do you know whether he is at home or not? နော်သူအိမ်မှာရှိသလားမရှိဘူးလားဆိုတာကိုမင်းသိသလား Okay အဲ့တော့ whether နဲ့ or not နဲ့တခါလဲပေါင်းပြီးတော့ရေးလို့ရတယ်ဟုတ်နော်ပြော Do you know whether or not he is at home? သူအိမ်မှာရှိသလားမရှိဘူးလားဆိုတာမင်းသိသလားဒီ၄မျိုးကတူတူပဲရမလား Okay Do you know if he is at home? Do you know whether he is at home? Do you know if he is at home or not? Do you know whether he is at home or not?Do you know whether or not he is at home? 在这里边，喏，就这边，OK？嗯。